Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de insanlar arıyoruz. Arkadaşlar, sesim çok geliyorsa bilmiyorum. Ön kamerada mı sorun var? Çünkü arka kamerada ses var. Sen arka kamera var. Arkadaşlar, bugün anılarım sizlerle videolar çekeceğim. Bu videoları çekeceğim. Eğer yani şöyle videolar çekeceğim. Ona arkadaşlar bir şey yapmışlar ya. Sıram gibi. Boş ver. Hazırlayalım. Sadece şunu hazırlayacağım. Mesela sen peki bunu nasıl yaptın? Kan şakası. Kan şakasıyla tabii. Neyse. Arkadaşlar aslında annemle bir şey varmış. O kanı böyle vurma şey var ya, çarp. Onu çekerek yüzümü yıkamadım, video çekerek yüzümü yıkayacağım. Şimdi kollarımızı sürüyorum. Vallahi Allah da büyük kalbini biliyor. Küçük diye. Ben hep videoları ve izliyorum. Oğlum, yüzümü çıkarsın. Bak bu Velet videosu değil. 10 yaşındayım, 11'e gireceğim, tamam mı? Velet videosu diye vermiyorum. Belki güzel olacak. Beğenmediysen ben ne bileyim, ne yapabilirim? Velet'im ama ne yapayım? Sanki istediğim gibi büyüyebiliyorum. İzle. Videomu beğenirseniz daha fazlasını güzel videolar yapacağım. O videomu beğenmezseniz yapacağım. Mesela telefondan da bu kanalı göstereceğim. Herkes videolarıma bakarak beğenecek. Evet, yüzümdeki şeyler gitti. Bakalım. Bu şeye rağmen yani bize de yardım etmeye çalışıyoruz. Allah bir razı olsun. Ne yapsak arkadaşlar? Annemin telefonla konuşmasını bekliyoruz. Şimdi annem telefonla konuşana kadar ben de bir şeyler bakayım. Ne yapsak ki? Çekirdek. Evet. Sizin için ayakta yiyeceğim. Allah razı olsun. Normalde ben bir şeyi asla ayakta yemem. Ama sizin için ayakta çekirdek yiyeceğim. Arkadaşlar burada ablamla göstermeyeceğim onlar, çünkü annemi tanıdığınız için zaten göstereceğim. Şimdi ben sadece videolar istiyorsunuz. Allah inşallah mutluluğunuzu arttırsın yarabbim. Daha güzel, eğlenceli videolar yapacağım. Bu videolar gelsin, yorumlara bekliyoruz. Bakın, ünlü olursam size sevmiyorsun. Roblox videosu gelecek. Vallahi o gün senin gönderdiğin paradan yemin ederim sana var ya, kaç kişi nasiplendi burada, biliyor musun baba? Allah canım alsın. O gün mesela hani o insanlar olmasa belki de ondan birkaç bir şey alırdık, birkaç gün idare ederdim. Ama şimdi yani onlar gelince ne yaptım? Yemek yiyecek bir şeyler aldım, geldim eve yemek yaptık, oturduk hep beraber yedik yani. Demek ki herkesin nasibi varmış orada. Allah bin kere razı olsun babacığım. Allah bin kere razı olsun.
Tamam babacığım. Öptüm ellerinden. Hayırlı akşamlar babacığım. Allah'a emanet ol. Öptüm ellerinden. Abime satın. Evet. Alo. İyi tamam. anne. Videoyu Hadi Allah'a emanet olun. kapatayım çünkü abim. Evet arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Hemen açıyorum. Bir dakika arkadaşlar şarkı açılmadı. O yüzden şeyle başlatacağım. Güzel oldu mu bakacağım şimdi. Çok kötü oldu. Ay yapmıyor. Onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Birazcık da bilmiyorum. Arkadaşlar o kadar el sallayacaksınız bu kameraya. Hadi başlayalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Neyse bir daha başlatıyorum. Arkadaşlar ben bunu şöyle yapacağım. Biraz da yavaş yapacağım. Videoya mesaj yazıyorum. Alacağım videoyu. Arkadaşlar video çekiyorum yapacağım. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar video çekiyorum. Kanalımı göstereceğim. Oraya gelin. Şimdi bunu iş yapalım. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben şimdi kaldı. Bunu gönderiyorum. Bugünlük videomuz bu kadar çünkü hem gece olur hem zaten geceyken dışarı çıkamam. Bu kadar videomuz, sizi çok seviyorum. Ama sizden tek ricam var. O da kanalıma abone olmanız, tamam mı? Olun. Evet hadi bay.